college. Sedu mabuvela mpuzi taizo se. Ai. Fama kufuta pusoro se para dia sala. Ndio kwendele. Ndio kwendele. Ino mungamule kana kumumuzi yangu mbuyo. Ila baranda wala kuna kwa. Kwa mundu ana bela bozi jevesana. Mabela bozo pa mama tani. Kuna izandare hizo tikadi. Unaambia kwa izandare. Ino ndio tufanye kuze ni mwende sana kuze. Mtima wa DPP ulipa mlako. Mama jamii mundu kitu. Amena ulipa nandi mlako. Alipa ni mizimu. Bwana ulipa nandi DPP. Ile kwa ndio ulipa nandi. Dinapita na kupenda kujadili soba. Na bila soba. Kuzoni kule mizimu tu. Pati pika kwa wakati kupeleka mizimu. Ndio osamweji ndo. Napita kupenda kujadili soba. Osamweji ndo kwa malizi. Kama ndikubwera hapo ile baso kutupa. Mizimu. Maana mizimu hiyo inavuila. Tufungo upita kumlako. Ndava kuti kuenda gwirira. Bwana ndio sina jidika. Sina jidika. Aha pesa kwa mbili. Wala pesa. Wala pesa bana pesa kwa mbili wiki mene. Wiki hata ndio atajanga bonda zao. Serikali ndio auze. Sasa kuna mpira sie. Kifuka hizo ndio kile ndio sasa ndio mzimponda. Sitiriti tu. Basi maponda sisi kwa azichenje mpira hii hasa ni mwose mfuti mpira. Asa ponda madogo na tetio ta. Kama jamaa na jamaa. Kama mtamanya. Sababu Wala. Kibona iya mbagale iya mwenu mukupita kumakalina kumene kuna fera jilima iya mwenu wakaza bali sasa makando amene kando laba tesa mtima mtu wa mwema makando uyasa majesi ai komana lazima mulira mpaka na ineno mpaka na ya serikali kadasha funa mpaka masewera we need to be straightforward isiwezi tiakulema usadisa mtu inoma bwana kuzama nyampi wakabala kumbela silo serikali mpaka player yenu mukuponda antu inayondo wanderers kumaponda apata kadi wawa iya kumaponda apata zona apata bulesi apata idea ichime acha lazi wa kwati bulo kwati ngida choka zona dedi jombo yao hii kwa gani hiyo suro mukapena famu iwene bubuli ngali kumaso akora bodokuli yako kwame ngoso akauzani kutakula kulu katifetiko funa za futi tipaka za futi ya mpira kwaso mpira warakula kana afra umenya mpira amenya kwa basi moyale okao kazi menyale okao akina tabaki ile mje yao ya super league sponsor bukala ino akala no sponsor akala Valentino P ame komanda anyamana na kuponda ya ame sulo asante so president wao wao sulo haya wao wako akawota asigara sikuna menyo kauka asa nguna kata vile pia menyo chensa abaraka ule mundu iwalika ngoja na akummenya leo chizi kwa bila chikoli amenya na bona bullet ndio kulenya na bullet bata bullet sama zwa kuti anzao muna kwa samoni kwa menya nakasema kaa kuti ni moni ya akafanya kusending kwao umeweza kusending how is this my walika unaona sisi sinote aserikali mwanzo mkalo ground mzumenya ndifanya mpira ai ngani mfuna ngondo azikawa IP azikawa IP kabena yai ngati zikuvuta kwambiri yamba ni kulima ifwa mawe kurotosi ali mabwanji amwele ngani olima amwele fertilizer mpaka leo adula manamba laja akutika yara 1000 chakuti wani milioni chakuti ya ndaka wa ya wani milioni chakuti population ya 17 ela kunende akawale anabwera one sia sino akawale anabwera nda kunkuyi kumauza siku kunena kuti AIP pano ilipo fertilizer wadani kodi wabwera alimuta anamonesa ya ndeni malina kuti ukakuchambulisa fertilizer musaonese mawe yao saini wapi ina chipongo chofuni kanyona kuti fertilizer kuti chifukwa ndilanga kale ya mvula yekuti mvula imamba kutoka south bati pesa ngati muko afuna ndo ku south
mwayambe kwa Gani isiandali. Iya sikali. Nalo kuti mungwafu. Iya sikali. Kalenda yangu Aliyesa wene wapanga benefit. Chimachitika Malawi anaenda sopanga benefit. Kumatangane kuti. Iya bakuboko. Imaambira kuti. imayambira kuti. Ndiye kala mena kuti kunena petisa kale. Ndiye Philip ndikaende. Chifukwa maboza ngati kwamba injanja mwana pesa ndiye maana ulifetaza ndo wafika muyambe kugaba ni panoba chifano vima ngula iko kwa kuti Miseo yatu yambele makali. Sana unaongea miseo chidukile ndi cycle uyu mati Friday Friday epana kuti kukwera na mondo chidukile miseo kamene yene sina konzeni ndiye mati kuda kawala fedeza tali kuti basa bempe pano tibempe kuti ma contract musabempe munene uti monena sabempe ma contract opeleka fertilizer kwanza sabakhanza umwe ngati ora kuno kuti aliko ukhaya Ye mwina ndika capacity. capacity ya iso bwana ndipo zakula kubucha zone capacity singa kutoa ndo kula sabete matu ni wayo ngona muna ruga yase tisamasa bayese dziko basi ndizofunikira ai kumakhala ndi kalenda yabwino che ndikagule petereza nthawi yabwino kamukagula mu January muja petereza nthawi apanopa apaseni anthu ndipo budget mapanga pasi misawima mafuta magalimoto amalepera kupita kupitisana nthawi yabwino mukagaira ndo akasunga okha kazi kabelana okha zawo zimenezo akasunga okha ngati tufereza aliko komanso ngati twali tikamalima anthu mmamizimu tikudziwa kuti kwathu kuno fetereza tili naye koma mvula yole ibwere sibwera yambiri timadzala na ndolo nabe timachita bwino dzala na ndolo sikuti muli pale ndichi pakupati muli fetereza chimakasichita bwino andi pamene boto mbeya uzoenda kudzala kudera tizizidziwa ineyo pa nkhani ya makhawo maipanga ndi kweli koma mukuma koma odasika kwambiri semukubangula iya balo kufandi ya fani memeze timekhali muonena babayi ndiyo kuti ife tikuona ndithu chiwerengero cha anthu opempha kuti njala chachuluka kwambiri manifestesa so nkhani ngati iyi yachakudyayi pena pake ndikuona ngati ndife yaini yake alaba amene tisali serious mundere tikupasa nthawi bwanku letu chifukwa chokuti tinakamba ifeyo aini yake fe osamangodalira nthawi zonse zinthu zotani zinthu cholandira ungangodikira kuti fetereza abwera liti fetereza ngati zichemera last time zija anthu abangika ngati manyowa kandi chani zimene zija awaswanena kuti mukudziwa kuti kudera kwanuko kumalola zimachitandinato kandi soya kandi chani komaso ino munthu akusuka kapati kuchapa zinthu bakhomo mwone ngati bakhomo ino mulibolo masamba tsilikala mulibolo masamba bakhomo ino mufuna boma lukwaza masamba amazaza maluwa maenda onkiso lilidu bisiya ine ni maenda maona maiko anzatuwa fetereza si chinthu chokuchitoti amachitokhala nacho timapapapa kuti liwagaire ndiwokha makhala ali very researchful kuona kuti kodi ndipange chani ndakolola chimanga panopa ndisizoni mundu malo achisanga ngokhala ndikaikeko kaanyezi ndikuthamanga kuchosanye ndikaikako tomanga kuti imene kuseli kwa nyumba inenufuna malawi anachosa mtima odalira kungochosa imene sili zakhaso ndi ino munthu muziwa kuti nyumba yanu muli kumuzi kuseli kwanu kuli doti leni kwa mukutenga ndawo mukagula masamba kutenga masamba kungoza ifero ni masamba maungu uje ni minuku pakomo anadzala maluwa matumba muja mwike masamba amalia ndi zimaluwa zimene zikuja zimaluwa zija ikani masamba kuti mwena mkoza kwa kuti sana kagulisa Zimene zosiso wanso kuti muti bechaniso. the begins at home ndikizana pang'ono nkhani ndiona kuti mwatisamadalire kwambiri pali mawa wanifana kuze umasiye suma uza mayako akamaliya siku mwelo umasiye suma uza mayako atamaliya siku mwelo pahama kwenye kula pasa jikisi kusa chani kunamiza abeli kubelena kubuyo apa chani ukaiki nde ukaiki amayanja papite 3 days aposa pete iti fetete kama tikabila ikiwa tu nasi ya nandu asala kulime wane kama mazi ale apano ndo mati
Kona ndo chachokapo. Abaninamiza. Akapala magari. Now, ati kusabata leo ndizoona. Chikwane imkupenya tudashapela pache kuti awakho kuti thandiza. Lesiziteka. Oh, ngono sikuteka. Pamene no ndifuna ndisindikize. Sindikizana. Ino mukusuka bali kapena muchapa sofa. Maza mukataya. Banje mumambe kana muzichapa masa pamene. Chifukwa kana ndio njende kuti simukakula yani. Bali masamosa futa kubwana lepo Ndio masamba mangu kwa kuti mani minuku. Minuku ajiro mwene. Minuku ndio ndio ntukula pakoma. Bakula iya yetu kama kwa kana kuziwa huku kuti kulima kokha tingoitenga agriculture yonse pakhomo munthu udzokhala Oloka nkhuku kulibe. udzokhala tukula pakoma tukuzokula nkhuku tikula ndakaniza ngati pano pakhomo pakhomoja anthu akumana ndi 150,000 ndipo 50,000 akamwini wakupitala iwe chibweziso popo ndalama zinatu uguleze zopakhomo osakula bakolomozi iwe bapengera kukulima kubaka sukufisi yako minde kile sonda ndi 40,000 wana ile vile ukwenda kaza wewe ukula huku dei sisi hapa ngati kuti anthu akapanga kunoko kasi ndizoti kuganiza watu timaganiza bwana anthu ambiri panopa mentality yangokhala nokumakango kungoganiza za mmowa pepani komaso ya simuto ya ayinena zona ibino lomone munthu waganye munthu wapwanyika thupi sikuloseni kunyamula matumba koma chimene akagwirisa ntchito ndalama ali pacha Ngalo kuziwa kweli spirit of unity. This is the spirit of unity now. Okay, that's why this umuda ya moti uwe osimo uundi mazi ukuza kuti musamako ndemowa komana ndikuleseni ayi manager amaphunzisa anthu ayimana kubesi abataka bitatu kubesa abaphunzisa kuti kuphika kwa ndiwo za masamba kulima komwe kulima kwa chimanga tabaka dalila bomwe Ona serious uje nota uje na nazo amalo tikufuna kunena kuti munthu amene ali ndi gari nayo kuseri kwa nyumba lima ni masamba ndolo masamba usalikira kuti apo ine bwana zokumenya ayi kwene saka bela pakoma balibe malo pakoma balibe malo igani masa mutekali kisaka chingamba choche ya ndiwika gani igani dot ibe ni matia matinde matari mafeza igani meme chipa kudali sawa ilime masamba ilime ndizo ko Kona kwa dusaka nsinje ti tonse tika. iso ipita ngati mwina pa community level whereby mafumu ali ndi udindo muli madambo m'mamizimu acha kumapanga zimezi kale ine nimaona ayi ndikudule kai pang'ono chodula kanthu yako ndingoti mukudula mawu chodula cholibe ife mawu tipame chochi ife mawoka ati pano patempa tikhale ndi bungwe lathu tizilowa m'mizimu amafumu osangwauza patempa pano tikafikire abwana tipange choncho tikhale ndi muzo chazo umozi papa group level zimene zozo ndikunya mapanga edi agriculture alangiza mapanga zimene namali ati kandi utsendeni peni lumwandidula kulukira masstrawberry mwamba nefe dadula akuti akudukira magrapes hadi grapes ayangala namali imene iye munthu alima okay mwachoka munthu walima pakhomo pake pitani kaleja kunali maklabu umakhala munda wokuti no amakhala involved mlangizi wazaulima makhala involved lero limakhala klabu yokuti ili ndi dimba ili ndi khola la pali makola ndi twa zinthu nawo bomba limangobwera ndikungopangamo inject chani support amabweresa alangizi azathandiza alangizi achecha ndikungobwera chikukusowani ndi chani kuti tiombe nkota pakana njala tifuna kuti both amalawi tigwire ntchito topano mvula ikubwera boma ligwire poso chani thandiza malawi ufuna kuti 50 chaku years after independence adipipa ufuna usalamulira ati njala ufuna munthu ose dependence ya boma
mwauza tu watanazama zimene. Nemazo mwewo. Malawi. Nyanja panyanja pana sopano. Pali sitima. Ndiye auye. Toya bieta auzi chochi. A polisi. Mupite pamazi. Aha, mukale pa. Bisa wina kusabida mwai baba bijele pa hachira pa. Mmoja ni pamoja na mwai baba boti. Enda mutapane po mupite pamazi. Okay, tumaina kuti. Mukakale pamene bayasi. Kugera si boti linagera radi. Lamira. Muri atwe. Tumaina kuti. Panyanja male pali boti lokalamba. Ilala. Isana pe antu. Kile ife nanga kuti ya president apera kwatenga chani Boti kuchemani. Imene akundipo kungoyedzeka. Let's declare ourselves to be stima. ndifanya bila kuchema tukatenga tu a president Patizako chimeje mmadzaza kuchonje. ndipo kusiwa yesa ndo kuti atafika palimbi apite kunyanja ndifuna ife amene mai hapo pamoja napo aime paje chini paje takuno kuno pamakali apolisi nake tibazo mai nawo ena wera ukakata kufanya noko meno Oh, aende pamaza zika Mr. Steve. wewe pamoja na kuzama kwambiri ife sana nene kuti anthu ena afera panyanja Komanso. ilala ipangidwe fidro apolisi na palimbi abangwe Apite. Komanso Germany yo isa ikubira kwambiri fatali kana pangaso za misala Germany yo kunabwera ndege kubanda uno ina pangaso zake zoipa zibazibera kubera koza zikufuza so kuti ndege kuya ndapa panzi lezo ku Germany zili bino ndi maza athu akuno wazi ina mitenge jera kweja ku Germany ndio kuomba kuti mawa hizo zoyera zala sikuna Jala nyine. Mwaja wewe kwa hapa bofu kala. Ndio jala nyine mkoja bofu kala. Bwana nakuta traffic apitena baba. Babazi. Exceeding akayikwire pamene. Exceeding. Contravening akakwire pamene. Yes. Inuyo adepute mayor ablantaya inuyo depo mulukwazi kudalisa kumene mulipo mumve ajomo munalina ngani anyamata lutipano ife atiziwe tu Anyamata nino. Ena ndikunena zanjinga Anjinga. Ananena kuti point imene aphunzitsidwe yuti mulamba mukapase inanamba paonera kuti mapulisa ayense potenga kupangana wanthuwa sapanga tungozi koma munthu wanjinga amene ali soba waende ndikumasaza kuyendesa kwa njinga kuchita ngozi ndifate kukwizi kuli wodi ya anjinga kukwizi kuli wodi ya anjinga anthu akupata Kusina mangoji. Isi nazina kalanjinga. Bwana mfula kunena kuti one sika sinoti mwene tauze akamuna kuti aphunzitsa tonjingawo kunena kuti aende bwanji paseo chifambo zambira kupanga ndi ati ndamino njinga Awanso ainyaka. Zintu zimene zisindu zoti zinasika afike badakali pano iya badakali pano ajomo ndinu deputy mayor mukhale mayor watakukweza bringing some sense ifa wanena chinthu chimene ineyo ivilile naphwanyidwa ndi wanjinga amene kumufusa nalibeke nakaliposa even to compensate me license mugomera munthu wa galimoto another thing apolisi ali mapanseu wanjinga wanyamulandu 4 akulusa osamukwira wanenga chumba ndio wantenga munthu wina ndifanyanira kuti danira kuti apolisi ya trafiki pamazi maprezo pamazi one serious note tikuzoa kuti panopa apolisi anyekese mugwagwira abe kukwira amani kwa mutiwa ndio nyamulandu 4 opata kideo Sasa ni Mami yekono ngekaka. We need and was a vote. inu munena zona kunena kuti nditu anthu akwezana anthu atatu panjinga mwanipeza opata mahembe akudusa pala polisi osagwira Baba akwera ku Israel. Abwera kuchokera ku Israel. baba amenewo kama kiyungu alimu iye ndio mzimu afanana na kiyungu
Ajogera ku Israeli baba. Ajogera ku Israeli. Inu mata akuti mnaba kapala za ku Israeli. Koma tena kuti mfula mpite ku Israeli. Abale yanga ngabo. Pakale. Chitengere ni boma kutoka kwa agent mpaka na makataka anapanga ma interview shortlist sinadruke kuna hapo za waji sana tumize ndipo ndo mmoja yeye ma agent ile ndio kwanza hapo ya atakupita kama ni fanya UTM kwa mtu kwa hapo ndio ndio kuruana ya mtu ngara si nusaka kutenda kuna watu baba hapo kwa na mimi kibange bwana ndio kuna kupita na MC basi ya mimi kuona awana ndio ngara si kwa UTM ile ndio ana luga baba bei mapita kumanda kuja kwa sasa ya pita toki anapa ndukulia kuti ba agent aja abwere watachaka boma lisala tumize ndi munthu mmozi yemwe chitengereni boma linatenga kuti Mwina contract yo. Demand mwina kulibe. Mimi so labor ndipaweleka mu social media akuti wapangalizaini ujalo leo UTM akuti wapangalizaini Eti. Anaenda communication ya buno buno sakala zimezungu wapanga ziraini. Ai. What I'm saying is to say kuti boma labase pavuno ma agent. Ma agent libwezera kwa ma agent. Ma agent Ma agent ya kumahakama ma social media. Kutoka kipande cha DPP lucha haki nabaziwa. Kipande cha DPP ya haki. Ha. Baba chai haki ndio kipande cha kuma iya mzimu ni mlako. Iya kwa sababu maana kuti. Mzimu ni mlako. Page ya Facebook ya haka. Na ndio naanza kuti. Kanaja mlonda akaamba kubweza hiyo imanze matewela lini. Na hiyo zike ni nani? Ya mlonda wa uje Facebook push. Imanze matewela. Na haka hiyo Ndukuze ndati kwa pesa choni la Malawi. Muyezeke mene. Manzi kuchokera kuchitipa mpaka na kumsanje akungo yenda. Dziko la Malawi ndi njala. Nthaka ya bwino, madzi a fresh. Israel ili ku desert, kapena Egypt ili ku desert. Egypt ili ku desert. Sono iye maneno kuti. Pakani yetu ni serious. Ifese na kwa ninja. Olo bangona tsima ni samanyazi. Ibe ni kungo bana ngati ajitetse. Hii nukani ndio zako sinja ziwezi Maila kukani. Mtezo yake kitu hicho. Ani mwana Kineza hivi? Ili mwana Kineza? Kwani mwana mmoja basi Kineza? Mshiri wa Benali. Mshiri wa Benali. Metric tons. Yes. It is 10,000 metric tons. Even nakusa hapa mfano watu Abusa ya bwana Ayasiniga. Ababa yeye wetu. Ababa kirobo. Kuna we need to be heavy side. Ayasiniga mama mfano. Alimakima. Mtu huyu akulali kutengwa Mungu. Inu Mungu kala. Ukula ayasiniga mamujesha. Anaba kirobo kinakoti wewe. Abwe ndi mzimu anga. Usamele wewe. Baba kirobo. Mwene. Nene serious ile. Ayasiniga alimakima. Mani pesa. Mtu wa Mungu alipiga kulalika kwa alikumuda. With this tipeka Malawi abagule kagogwa kasi ya kumida atu. Mani pesa Wabeze bano sana sose sana. Kula ingata kutirira manda beti na misinje tizitirira chimangachi. Aliyense akaenda udindo okweza Malawi kuchita manyazi twase. Kubaso tiamigeke bigimozi, tabeke bigimozi. Ngozi yandege jadi pusa kila jezi kwa Malawi. A president akatenga stima hapa Mazaje kujema ndimongo. Kuda zenda kwa final ya kapata kama kana ndio. Koma ndifanye shindike bodi. Koma ndifanye iya tikubi. Tishindike bigimozi. Basi babela trafiki basi. Azona chindiki contravening azona shako kipu kuja wajika zopya. Let's give kujitika zopya. Unaweza ngoma moja trafiki baba. Kama kama ama ibadu abadu baje. Kwa maana kuti mabodi ameenda kwenda pale Malawi. Akaandika post ya bwibo. Awera kulete pakala mtwe. Yeah, ngoma zo sati so 20. That thing is very Ai mabodi.
we asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be